melum sahitna. Yes, karen hapu. Ima guarn di buruna na tu. Beh, ina bahado Tuhan. Hodo Tuhan nabadia senak kanarobi. Engkau suci, kok Babel orang penyembah berhala, kau bikin. Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli jamita dihita di mingguta sadarion tersurat di buku Habakuk bidutulu ayat 10 sahatu 10 sia. Dida akaduluki maho gabe rayon mangalatak ma aik nasumar dipangiar lung suarana dopak gijang di paherbang tanganna mataniari dohok bulan togang di hajong-jonganna di bahen sodang di subiam akan apa sebut di bahen persiksak ni akka hujurmu dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu di bagasan parpiar ni murukmu dilutak hoa ka bangso parbigu nungapor hatho mabaik katuaon ni bangsom mabain hatuaon ni nani miahan mi di rosaki hodo ulu sian jabuni parjahat di patedik hodo ojahan sahat rodi rukung ditulak hodo marhiti-hiti guringan nasadiri ulu ni partugina akan adorong-dorong songon haba-haba paserakau akan amarulup-ulup songon nalaho mangatok kalak nadangol di sihabunian di bulus hodo lauti marhite sianak kahudam ditodok kodo galubang ni torop aka aik magurang nagucang nunga hubige baritana. Jadi di balik kodo butuh hakku akahitir bibirhu di bahen suarai rodo tahe hawusukot tu bagasakku di hulikku jala merdugu uluni totu asa hupahoho mau di ari hagugutan molo martahop do pak bangsoi nama ngarupa nasida aidang mertubur disi hawat tajau jaladang marparbui akka hawanggur labang do bunga ni haucitun jaladang dapot si panganon si anak kahauma rasib do akka biru-biru siap balian jaladang adong bejongki di bagasan bara alayang guau marulup-ulup mau di bagasan cahoba jala maria iau mida debatani hatuauku Jahoba Tuhanido hagugoku jala di bahinibana do pattu tuduson ursatini jala tugonna do au dumegi akadulu dulukku ima di padde edde mardongan parhinaloan ima sahatna pitu anak ni si Job tolu beruna sadari mate dui sudi nasapului 4.000 pasang lebuna 16.000 habingna sehari mate dui sudi dungi Roma sahid tu ibana baroi bulu gatal disuri dipakai ibana mabajuna ngalokot deu nang lokot lemma bugang hulik kulingai mudum maibana digijangi bulung ni pisang dungi Roma akka virus kuman busuk mah gabi bau
Mamulus maistri nai. Inna. Jadi aturanna apulan nama. Roma tunggani burinoi madok burai matuhan mi. Sip ibana. Tulu ale-alena. Nakarong na madukong ibana. Ima si taononna. Alay marsihot ibana porsea. Tu debata. Debatado hatuon. Ditikina melum sahitna. Yes daging ngai. Dungi muse. Tubuh ma anak nga. Pitu bawa. Tulu buru. Songon na parjulo na mati. Pitu dohot tulu. Dungi muse. Silopit dua ma. Arta hamuraun nai. Dungi muse mardohar tarbarita Roma torop halak makormat ibadah. Gemima kesia karen hapu ima guardi boruna netului boto hamudo didok di buku Jopi di seluruh negeri tidak ada perempuan secantik putri-putri ayu. Mangulu ibana matua sidutu. Ima realita. Jadi Roma Jahoba isukum ibana. Jadi dia lusi ibana ma Jahoba. Oddope tutu huboto da ay gurudok mudo sudi jala dang hadong sakakmu nasutulus nang gosada. Job 42 ayat 2. Ima Tuhan di si Jobi. Ima Tuhan di si Job lebih hurang 4.000 tahun nok salpu. Jala ima Tuhan ya kapan urirang narobi 3.000 tahun nok salpu. Jala ido Tuhan ni bangsa Israel. Tuhan nama masu si Job. Ima Tuhan ya halak Kristen. Ima Tuhanku. Ima Tuhatta. Ido naneng patorangon satokin. Taringok tutur puhon. Jadi itor sahak maita. Tubuhku Habakuk. Tulubid dudo. Jepek gon. Jahamu manom musik. Comeback. Belum. Ya. Turputon bidu tolu. Libidu tulun didok si Habakuk koma songon panidangion ni si Job nakin. Wah, anggo Jahoba ini tolong dimundurin, multimedianya mundur. Jahoba na sokal doi. Ulu balang na gugudu Jahoba ini. Gunung gemetar. Air bah menderu pun bisa dihempangnya. Matanya hari bulan. Boy togang di bayi-bana. Togang hata-batak berhenti. Alai naneng dohononna. Sudi portibion. Semesta alam. Kosmos. Galaksi ini. Bukan hanya matahari dan bulan. Bintang-bintang. Bukan hanya Andromeda. Tapi yang disebut universe. Tunduk. Tuhan. Kekuatannya seperti anak panah napasiksak. Walau marporang Cina dinasti Ming ribuan yang tahun yang lalu mengalami musnah
sahali keluar panah, sian bentengi, sahali ditembakkan 7.000. Panah Tuhan itu, tombak Tuhan itu, lebih dari situ. Idok di hata batak, pasiksak, pasiku. Pasukan Tuhan itu tidak terbilang jumlahnya. Baka boydo ilakai Tuhan itanon. Do lau tibe, boy di bulu sibana, marhoda ibana. Dalam olo muruk terima sibana, dilutta kibana sudah kaparbigu. Alai tujuan ibana, borhat ibana. Mabain hatuaun ni bangsa Israel, nanimiahan nai. Bangsa yang diurapinya. Semua tindakan Tuhan itu khusus untuk Israel, bangsa yang diurapinya. Gudang memusuhi bangsa Israel ini dirosaki ima kabar jahati. Dakolan dirosaki jabuna, gedongnya, bentengnya, istananya dibongkar. Hatak-hatak diburbari ojahanna fondasinya. Biarpun senjata-senjata Iran ditanam di bawah pegunungan Zagros 600 meter di bawah tanah, katanya tidak bisa dihancurkan. Ala yang Goja Hubei dirosaki, diburbari ojahan. Dakuboto atak naido nabinain Israel sonari manak tuisebe. Amerika tidak mampu. Tapi Israel tahu di mana bunkernya dan bagaimana mengeliminasi pimpinan tertinggi musuh nih bangsa Israel. Nanimihanai. Dakolani ditulang Partugina, jenderalnya, pimpinannya, panglimanya, pemimpin tertingginya ditulang uluna. Ido di buku Hagabu bidutulu jamitaton. Alarona sida marsurak-surak, meribu-ribu pasukan dimusuhi. Naing makubu, naing menghancurkan alai roja hoba ditulang uluni Partuginai. Lari tu laut alai roh Tuhani dibunus lauti. Hadong galubang ditodong ibana galubang nagut cangi. Ima Jahowei. Ima dibereng panurirang habakukon di bagasan Wahyu, dreaming, apokalipsi pangukapon ibana. Jadi ala dibereng ibana jadi kahitirma. Di hati Indonesia gemetar hatiku, menggigil bibirku, mamereng kedikdayaan hagugun ni Jahubay. Halai nakpe songni, nakpe hubayak kodau, musuh, nakpe hubayak kodau, nang dirupa, nang ditindas akapar jahati di hati Indonesia di dok. Namun aku tenang menantikan kesusahan. Ima naparjulu si Habakuk majalo pangukapon visi dreaming apokalipsi masa depan ni anak Israel. Ima ayat 10 sahatu nasiru. Sonari mudur mahida tupu di musik. Taringot tu si Habakukon. Di hatabe heber Habakuk. Habakuk. Marsiranggut. Bergumul. Jadi ala bergumul ibana. Unang ipalua ibana be. Dihaul ibana, dipeluk ibana mah, nani ranggut tonai.
Wah samar siranggut ibana. Diranggut ton ibada Jehovah itu hani. Ido lapatan ni Habakuk. Tui sedo ibana manuri rangi. Tuhala Israel na di huta Jerusalem. Pasi-pasi. Dak sedia torok. Sada satu marga do. Marga Juda. Do marga Efraim. Marga si Hobbing. Do marga si Turus. Holanido. Badong ma 30 sunduk na sida. Otik go pangisi ni Jerusalemi. Alay nakpe otik. Istimewa wi. Nakpe otik. Spesial wi. Ala nanimiyahan ni Jehovah wi. Di dia na sida di Jerusalem. Dang di New York. Dang di Paris. Di Jerusalem. Huta na pinauja ni Jehovah. Ezekiel ninna gobbar mahutai na saob bohanga na saob tibona na saob bidanga baik pituna gerbang emas gerbang rahmat tu beriban nasidung be inna nunga dungi haliangi ma besi iron tidak bisa ditembus. Lapatanna desainer di Jerusalem menurut Hesekiel adalah Jehovah. Kemana arahnya, berapa luasnya, di mana pintunya, ada 2. Di dok Jehovah, baik mabusi, dangadong nabui menembus. Ima Jerusalem. Nakpeoti nama pasi-pasi di si tusima si Habakukon manurirangi di Papua ma songon na hupat orang nakingani. Onom 105 mai. Onom abad adorang sotubu tu hatta Yesus. Isi dorajani nasida tiki Joyakim boneka ni Mesir ala Mesir managogo di tiki. Jadi Joyakim menyuruh kibarkan bendera Mesir. Alai dak sadia liling ngatalube Ninive, ima Asyur, ima di Irak bagian barat. Di taluhon ise, di taluhon Babel, tonggo Iraki sinoaing. Jadi gabe Irakomma gabe negara adi kuasa di tiki. Songo dia do kehidupan bobrok masa hagidukon masa hangaluton di bidusada mai tada alanido di bidusada di dok penindasan halum lamon ninna si Habakuk pangarupaon parsalisia perbedaan bingung ma si Habakuk. Ala diberengi mana kakek tidak alilani di pasobbu raja si Joyakimi. Jadi ala bingung ibana bergulak ma ibana. Iranggut ton ibana ma Tuhani. Bohado Tuhan bereng makila limanon. Bohado Tuhan bereng make bobrokanon. Bohado Tuhan raja Joyakimi. Ngabe boneka. Hidup ibana di bidusadai sadia lilingon ali Jehovah juju au tuho matua sodi tangi hokko waluhon hadogun penindasan so manupak ho ima suarani si Job. Next lepatanna hidup sosial parugamon nunga sursar. Kejahatan. Torop na murtad. Politik kacau. Di ayat 10 tulu bidusadai didok diboduk perjahat halak natigor. So Tuhani. Dangok tindakan na. Ido banda didok si Habakuk
buah samar sobu ho Jehovah Tuhan. Roh Tuhan ini mengalusi tenang maho. Magudak kudo hatam kecekmu. Yang gue pilih to panurirak ho songon nang kerja gue ho mangalolo tuh. Ubai penon halak kasdimi manguhum Israeli. Halak kasdim ima Babil Irak utara si sonari. Bah berusi habiku. Tapi bingung 7 keliling. Melapor auto ho sonokia dan sosial ekonomi politik ni bangsoi. Babedo kokomu se benomu halak kasdim babeli ima adik kuasai perjahat dui perbigu dubi la ima pakiomu manguhum bangsong bangsa Israelon. Ido ben bingung ibana. Aledak padita na bingung dah. Sahabatku kon sebetulnya adalah Nabi yang kebingungan. Alayak kamat tapi unang kebingungan kamu. Mana ngakai natalan yakai anakku. Ibu hadot Tuhan berkon. Uli rupana denggak karejona. Ni suruh muli somarna olo muli. Bohado anak kon jago ganteng karejona dengan hebeng ngadong. Ale ini jujuan manguli. Sabar dulu pak, sabar dulu mak. Bingung. Kebingungan ima sada todi na totong dak kiamago siap portibion di setiap zaman tidak pernah hilang sebagaimanapun pangkatnya, kayanya, tingginya, pengetahuan, sehatnya seseorang, tapi dia bisa saja dan pasti kebingungan suatu saat. Alai perbedaan ni jolma sonari na bingung doh sihabaku kon anggo ibana itpor ihau libana do Tuhan, iranggut to libana. Marsi ranggu ibana, alusia Tuhan, 4 orang tua una masa. Ibeko halak babili, aina kejamani na brutalani. Ibat orang ibana matu Tuhan ni, taringot Babylon. Di bidu sadai ayat 15. Molo halak Babylon songon na magkail lo halaon itaoni mahilna ibaim maumpan. Dungi bayan umpan tuaiki dungi ipaduru majaringna marmasuham madikei dungi masuk idai ma isiati ma. Ima brutalnya halaon song ni do halaon itaoni jolmai dungi idurung icaring baru isiati ma. Lau sima benom mumanguhum Israelon. Ido kaboratan ni si Habakukon. Berdua musik ngadi bereng si Habakuk danganong bedi Jerusalemi mertubur hawat tajau. Dangat tajau sona di polak ni nahi itu waida. Apel do tuan nami. Argado kaperbuina gargado. Anggur pe ngamosok dang marparbui bi haujitun eme pe di hau nga habis biru-biru pe di adaram tanganong be gari jonggi pe tanganong be di bara ima kondisi sosial ekonomi na alai dak perduli awinna si Habakuk hulapor mai sudetu ho ado tindakanmu ho Tuhan ulu barang nasokal dangarong nasubui terpatu paho sahab maita tuending na perpudio Habakuk menggugat Tuhan di pengadilan negeri Jakarta Timur. Talu ibana si digugat ibana musetu pengadilan internasional di Den Haag. Minimal 2 ronde perdebatan. Ronde perjulu. Jadi alilingo Tuhan au juju tuho. Hubawa tuho hadubuan somanupak ko. Halus ni debatan. Habakuk, gue enggak diam ya. Gue kerja. Habakuk,
Dan nanti jangan kaget lu. Irai mahatani Tuhan. Kan sudah kubilang sama kau, aku akan angkat orang Kasdim Babel itu, menghukum orang Israel itu. Kau tahu orang Babel itu adalah orang yang garang. Mereka seperti kijang. Cepat larinya, mau tahu doi. Jorbut doi, ima benok kuinna. Sonai sidang imat tongan. Masuk turun di 2 banding mai bana. Beh, ina haduh Tuhan. Hodo Tuhan nabadia senak kanaromi. Engkau suci, kok Babel orang penyembah berhala, kau bikin menghukum umatmu. Budi maidah Tuhan. Lau mau tu atas dulu, betua jong mau isi. Hupai mama diduluki, aha alus mutuau. Imah hebat ni si habaku kau. Kutunggu kau di sana ya, hirosong nimah hangon. Iya, tungguin nak. Jam berapa? Jam 3 inna. HP ibana na menunggui besoro. HP ini tungguin ngaro sebelum jam 3. Itu kan Roma alus ni Tuhani. God justice. Keadilan Tuhan. Itu ibana ma. Surat ton panguk kaponon Habakuk. Nako ko tu dulu betui. Surat ton disi. Panguk kaponon. Asa di jaha natorop dohot akapamulus. Natorop maksudnya hala Israel Juda dohot Efraimi. Dohot akapamulus akabang sunasip. Udah matuho Habakuk. Yang kau partigori menguludo di bahan parsi hohotonna. Unak tuntut keadilan. Unak tuntut akka ketidakadilan. Doho akka pinindasan. Doho lanak kanasi. Unak pabuah-buah tuau. Taringot tu naswadong be. Biru-biru. Doho eme. Doho dia sude. Dangi na peting. Persea. Tidak soan keadilan. Ala yang go partigori. Manguludo binahin ni parsi hohotonna. Iro na penting Habakuk. Taringa tu Babili sonang mahamu tenanglah. Akan tiba gilirannya inna Tuhani. Jupang do tikini. Iro nani do ni si Paulus tu halak Rom do tu halak Galatia. Iro na sinura ni panura Heberi. Inti pokokna nama dok. Orang benar hidup
adong manak suadok pe sang telah dibayar lunas. Berapa harga kita? Apakah 1 juta US dollar, 1 miliar rupiah, atau 1 triliun? Tidak. Di doksi Petrus, di sana Petrus sada ya sapulalu, ainunga ditobus samu, dada marhite, artana oro buruk, manaksian perak dohot siri, sianaka natine amuna, sianak kau pumunai, di ayat 10 sia, tetapi kamu ditebus dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus. Ima panobus ni Tuhani Jehovah itu hita. Panobus ni Jehovah itu bangsa Israel na dulu 2000 tahun nok salpu dak songon na tuhita. Panobus ni Jehovah tu ala Israel di pamonang na sida sia sudia kamu suna di leut tu na sida habongakon hagogon alayang go tuhita mudarna di leut. Matema sahalak angkasawan ni Amerika penerbangan na melidak pesawat na oleh Roma intervensi Dinas Rahasia Amerika direktur kumpulkan mayatnya aponggol pak nak dangadong bematana. Maka dokter yang paling piawai di seluruh dunia bangun ulang kembali. Igatima pakna dohot pegas, igatima matana dohot serat optik. Yamu mga hebat hormat di betu amunai ngadong serat optik ku Beringson. Igatima jantung dohot dinamo. Mulat may bana musim mangulu. Mulanong perjahat atau bui di lujung. Ada bom di sana 15 kilometer dalam kegelapan malam pekat, tapi matanya bisa melihat dan dia berlari dengan cepat lalu menjinakkan bom itu. Orang Amerika menjadi aman, tidak ada kejahatan lagi. Lalu kita bertanya, berapakah biaya yang dikeluarkan oleh Dinas Rahasia Amerika untuk membangun mayatnya itu supaya bisa hidup kembali? Harganya 6 juta dolar Amerika. Orang yang memerankan film itu adalah Lee Major. Dalam film itu namanya disebut Steve Austin. Itulah film dulu, film seri yang kutonton 5 tahun berulang-ulang. Tahun 70-an. The $6 million Man. 6 juta. Jehovah na sinobba ni hala Israel. Jehovah na nirangguton ni sihabu kukon. Ito Jehovah na gabejolma di bakasan Jesus Kristus. Malengleng ate-atena. Sengsara. Asa dapotan kita. Yesus suka membeli berapapun harganya, tidak mau tawar, apalagi tidak mau kredit. Aduh, inang itu ya. Sadiargana nason, dangi do Yesus, ay roaro tufikod do dangin na. Sadiargana 6 juta. Ayargamon lubangon do inna. Bagaimana Yesus kulit-kulingan nabukuk mese inna. Tidak peduli Yesus berapa harganya, tidak pernah dia tawar, dia beli, dibayar lunas, cash and carry. Ido na pinatorang ni si Paulusi, ima kita sudah dibeli, dibayar lunas. Basalanya sebab jantung Yesus itu sengsara demi kesehatan, keselamatan, kebaikan umatnya. Miseria cordias domini in
insensia aeternum tombata. Saliling mangulu mahita memuji alamarlas ni roha hita di baedeng dan di basanai nautajalo di bagasan Kristusi. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan pasu-pasu mahami sudi jala tupai pergugui hami Tuhan. Asa hubere kami artanau marga aporseaon parsihohoton parsigatungon tuho hodo Tuhan raja nami hodo lubalang nami si pelua hami jalo matang yang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami.